Boso dos tur dos ta business owners. Boso tur dos mester negoshi mester ta registrá na KVK komo eenmanszaak òf komo VBA. Taksistanan tambe e leinan ta konta meskos. KVK ta anunsiá ku 22 for di e 466, 65 vergunninghoudernan so ta registrá na KVK. 22? 22. Tin 465 vergunning, tin 196 hulpchauffeur. Dus bo ta bisando mi ku ta 196 di vergunninghouder no ta trahando. E hulpchauffeur tin ku paga nan pa dia entre 80 pa 120 dòler. Kompletamente kontra esaki. A sali afó un total di 166 vergunning ku a wòrdu otorgá un dia promé ku elekshon. Den pasado semper e vergunningnan aki a wòrdu usá pa gana voto. Pero con abo mi ta sinti erover? Like, you hand away contract un NDA, like, abo That's shady as fuck, I'm sorry. I know, like. Parlamento ta e organo mas halto den nos pais. Y Parlamento a haci peticion pa wak tambe, Parlamento tampoco no haye pa wak. What? Si tur hende ta bringando pa bienestar di Aruba, why is it so difficult for us to come to an agreement? I don't understand. Tur hende djis kier bisa no ama, ami ta esun cu a trece e ley dilanti of ta ami ta esun cu a haci. I feel like that's very childish. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to the ABC Islands favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is straight and the other The baddest bitch. You know she black and gay, baby. Don't play with it. Is that a little stain on your? I think it's a makeup thing. These bitches does not. Did they really? No, there's like a little makeup thing on your shirt. Oh. And on. I can't see it, so it doesn't count. I mean, I see it. So it Your does eyes count. don't matter. Don't. All right, ladies and gentlemen, if you speak Papiamento, sorry, if you don't speak Papiamento, go watch last week's episode, which is Steven de Cooper's episode. It's a very informative episode, which is about personal branding, wedding photography, yada, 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 all that good shit. All right. Pero si, si bo ta di Papiamento, stick around because today we have a very interesting topic. Algo varios hende a puntra p'e. Hopi pregunta bin aden. Today we have Mr. Ursel Arends. The one and only. 100%. Welcome to the show. Danki, danki pa ricibi mi anochi y mi ta sigur nos por purba di contesta tur e preguntanan cu boso a ricibi y Pam pa asina bai. ki na entretene tur boso followers andando. Well, pa prome cu tur cos, nos por dis Yama Ursula Ursula y no keda bisa minister cada. Definitely. Please. Pasobra kinan being too formal no no ta nos cos. Nos ta Yeah, basta that's not our informal. forte. Nos ta basta pa palabra malo tin biaha aki aya like. Light light. Light No light. duro. Awe si no. Siman pasa si. Alright mensen, si bo no conoce Ursula Arends, bo ta bo ta bibando bo in Baranca. Y pa hende cu no conoce Ursula, bo por duna un splicacion ken Ursula ta, kico Ursula a haci. Mi ta hopi surprise si tin un hende cu ta bisa, ami sa ken aki ta. That's crazy. Pero, da bai, duna un splicacion chikito. Mi ta kere desde 2017 mi a conhuntamente cu algun personanan nos a lanta un plataforma Raiz y awe despues di 2017 nos a bai nos prome eleccion. Nos a keda alrededor di 500 voto short di por a yega na un asiento. Y despues e tarea cuminsa pa mantene e plataforma relevante, heading into election 2021. E partido, e plataforma a crece, nos a haya mas miembronan y di e forma aki tambe nos por a breid uit y atende cu mas temanan tambe. Y di e forma aki nana na eleccion 2021 nos a logra haya un total di dos asiento y esaki a pone cu nos a yega den forma un coalicion cu partido mep y awe nos ta dirigi como minister mi tin e Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adulto Mayor. Seems like a lot of work. No. Bo tin, bo tin un hende, ah, turismo, ki pa antes tin like un, dos, tres, kuater. Dus, y e tareanan a cuminsa pa por asina kinan a haci cambionan structural den Aruba pa e generacion mi ta kere cu nos tur ta representa e cambionan cu nos kier wak. Y anterior cu den politica y ta gobernante mi tabata traha den e sector turistico, mi tabata un operations director pa un hotel pa diescinco aña y y esey tambe a motiva mi cu ken mi ta como profesional y awe ken mi ta como gobernante tambe. Awo ban pasobra again awendia tur hende a sa por ta un titulo pero nan a sa kico tur e ta inhoud e titulo. Nos por kind of like break down tiki kiko tur ta kai bo transport, integrity, nature, senior affairs, like. Yeah, so we can go in after. Yeah, p'esei pa nos comprende un tiki kiko tur kada parti di e titulo ta. Den transporte mi ta responsabel pa Arubus, cual ta un compania estatal y bou di nan ta ta restaura tambe Aruparking y Arutram. Fuera di transporte mi ta responsabel pa otorgamento di vergunning tanto den V, dus e V-carsnan, taxi y B. Mas nan no tin kina mas. Autobusnan tur esakinan tambe, pero bou di transporte tambe tin dos vitale organen, vitale directies, cual ta Directie Luchtvaart y Directie Scheepvaart. Directie Luchtvaart, pakiko nan ta vital? Pasobra tur loke cu nos ta Consumi, tur turista cu ta yega sea nan ta yega for di un barco crucero of un avion y tur loke nos ta come sea ta yega den un avion of den barco. Y tur dos tur dos esakinan ta cay bao di Ministerio di Transporte tambe y tur actividadnan acuatico cu ta duma lugar den nos awanan Tambe e vergunningnan aki ta wòrdu otorgá dor di Dus water e sport, ministerio. jet ski, ku Tur esakinan, everything. everything. Okay, wow. I esei ta e transporte. Pa loke ta trata integridat, nos tin e Bureau Integriteit Aruba, kual ta restorá bou di e ministerio i durante e último tres añanan nos a traha hopi pa asina kina nan bini tambe ku corporate governance, dus corporate governance code, dus diferente desaroyonan pa loke ta trata integridat. Pa naturalesa, esei ta un ministerio basta uitgebreid, responsabel pa sector primario, dus agricultura, crea y pesca, pero fuera di esei mi ta responsabel tambe pa desperdicio tanto solido y likido y ya bevorder naturalesa y e derecho di naturalesa tambe in general. Aki rato lo mi contesta un pregunta, un subject di shark tambe pa asina ki nan e ta aware di What is happening ora nos ta trata e tema di rights of nature y pa loke ta trata asuntonan di adulto mayor, dus esaki ta ouderenzaken, esaki ta nos tin na Aruba tin un total di 25 mil persona cu ta riba 60 aña y loke nos ta haci pa garantisa nan calidad di cuido pero tambe nan calidad di bida y Oh esaki yeah, tambe that's ta. definitely one cu mi ke papia di dje. Oh, serio? Yes! Mi scucha poco tempo like aki 10 aña tabatin tanto hende ta cay den categoria ey y supuestamente cu no tin genoeg hende yong pa cupta tur e trabou cu ta bini den futuro. E aña kinan ta 24% di nos poblacion ta adulto mayor, pa aki 2 aña, dus 2026, nan ta 30% di nos poblacion. En nos no tin suficiente hobennan cu ta traha pa asina kinan contribui na e fondo di pensioen. Y esaki ta caminda cu nos ta yega na un dilema. Loke nan ta yam'é den den e mundo di e profesionalnan ta bisa cu esaki Aruba ta conociendo un dobbel vergrijzing. Dus e cantidad di adulto mayornan ta birando asina liher cu nos tin cu para ketu y atende cu nan. Y nos sa cu hopi hende bin traha na Aruba pa yuda nos empuha turismo y nan no a traha 40 aña, dus nan no ta haya un volledig pensioen y loke nan ta haya ta dificil pa bo come around cune pa bo por biba un bida di calidad. Na Aruba, cu ta extremely caro. Caro, sa, actualmente. Sa. That's crazy work. That's crazy work. Pero anyways, ami no ta cuminsa ainda. Go No, no, ahead. da bay, da bay. No, no, it's okay. Go ahead. Bo sigur? Yeah. Okay, because I want to like track it back a little bit, because I think mas over di Ursula mes. You, or you just want to dive into politics? I do, I'm definitely ready to dive into politics, but let's talk about Ursulita un ratico. Okay, this ba, okay, but and then ban we'll papia get 5 into it. un 5 minuut nee, ban papia un tiki over di, bosa, con ba, pa hende completamente unda bo ta bini, con The ba crece. person Ursula. Correcto, no, no political Ursula, pero ken bo childhood un tiki, con ba crece, etc. So, con bo conta like, con bo childhood tabata? Ah, mi childhood, ah, mi ta kere ordinario, mi scoge casi tur Rubiano, lanta di un tata y un mama di famia cu mi tin un ruman muher 5 aña mas grandi cu mi, un ruman homber 10 aña mas young cu mi, dus ami ta e middle one. Middle child. De mi famia mi ta conoci como e prins di mi mama, dus mi ta esun tiki mas spoiled door di mi mama. Y mi mes ta tata di famia tambe, mi tin dos yu, yu homber di 18 aña, yu muher di Bo 15 aña. Yes. Damn. En ja, nan ta teenager awor aki nana, dus Poco rebelde. Mi poco rebelde y mi yu muher, bosa, mi no kier pe tin un guy manera ami ta tata, manera mi tata yong, dus esaki ta Como, como Whoa, who are you? Good, Ken good bo tata yong? looking. Say okay, pero like, ki tipo di mucha homber yong kumang bo tata, tempo tipo tempo? Mi ta kere ta, mi tambe ta un tiki rebelde asina, dus Hot. No stoer, no stoer toch? I wasn't. Ah ja, Eh, a dus little bit. Ah, I'm sowieso. I wasn't. I no, mi ta kere ku awendia nos nos ta purba di lanta nos yunan tambe den e mihó forma i esei ta loke mi ta hasi I mi komo ta mi ta tata di kere bo a biba un famia. manera mi ta kere bo a biba un manera ku bo like bo sa mi style di bida tempu ya mi mi ke mi yu ke ta un tiki mas un tiki mas mihó bo Yeah. bo sa kaba ke aba hasi e amo ke mi yu muhé òf mi yu hòmber hasi ke bini nan ki manera amo hasi tempu ya. No, mi ta kere ma mi ta ora mi ta yòn m'a duna mi mama tòg un tiki dolor Di di kabes. kabes. Anke mi yunan ta well behaved, Ai, ai, dus ai. ta mi kasá nan no ta dun'el Sí, mucho no, dolor di bo kabes kasá, tama. shout out to Tamara, okay? Like she's very the Damn. she's very I love her. Yeah, she's really nice. Okay, so let me ask you this. So, importa ito mas un pregunta pa bo yunan, pero how does it feel like pa ta ku bo yu bo famia ta in E spotlight. Un spotlight ku nan no a echt pidi p'e. Like, how was that conversation bisando nan manera, hey, I'm not gonna do this anymore, saki ta e e career ku mi ta tuma, dus tin chance ku boso mes ta bay ricibi backlash and all this extra stuff sin kier. Na 2017 ora mi a dicidi di drenta den arena politica y ora mi a dicidi di lanta e plataforma mi ta kere e E ora mi a papia ku mi yunan, anke nan tabata mas chikitu tempu einan, mi yu muhé tabata mas, wèl, mi ta bai yuda papi, mi ta, mi kier ta pa su sekretaria, dus when I went to the first debate, that was something she told me, wak pa papi bisa ku ami ta sekretaria di papi. And now, after a couple of years, mi ta kere loke nan ta haya falta di dje ta nos privasidat. Dus everywhere you go, you always under a loop. Anto esei ta loke mi ta kere mi famia ta haya falta di dje i tin ora mi tambe, pero it's un responsabilidad ku ta bini ku e tarea ku mi a disidí pa ehersé pa na benefisio di pais Aruba, e ta bin ku su konsekuensianan i esaki ta algu ku diario mi ta kombersá ku nan tambe pa nan komprendé kiko ta bini ku e tarea, e trabou ku mi tin. Mi ta sinti ku di biaha e por ta fastioso pasobra por manera bo di Shaka bisa nan no a pidi p'e. Anto tin bia bo sa den in the world of teenagers tin hopi bullying. Yes. Like if the one like ay na bo tata no haci esey bo tata Yeah, falso. like, mi mama bisa cu bo tata no ta like Sa. Y I'm like pero con bo Mi yu homber he won't mind that dus that would be like coming in from an ear and going out from the Like other. whatever, yeah. Pero mi yu muher si lo react to that. Eva Okay. si lo She's a has bit of a something to monda. say. Yes. I'm not mad at that. Girl, you better have your daddy's back. I'm not mad at that. Palinda yeah. Mas. Okay, so ya ku nos ta papiando riba e tema aki va vap. Okay, so ora ku like boso a bai den mane koalishon ku mep, like I feel like there was a lot, like especially abo mes, like como Ursel Arends, you took a lot of heat, like hende ta na basta rabia ku esei, like kon bo mes a handle esei, like in general? Como plataforma nos a evalua y wak kico ta tabata e mihor pa nos como plataforma pero tambe pa Aruba y den momento ey nos a sinti cu bay den un coalicion cu mep lo tabata e mihor pa nos y tambe pa Aruba y p'esey nos a escoge pa haci esaki, no tabata un one man of un one person decision, it was a decision we made as a platform. Dus if you had the choice you would do it again? Mi ke men traha den un coalicion. Cu mep? Ya, mi ta kere, mi no por, si e momento eynan tabata e mihor oportunidad pa Aruba, e mihor oportunidad pa Pero si loke pasa nos. atrobe, bo lo haci atrobe? You literally took one of my questions. Like, Yeah, I don't know, I I don't had the know. same thing too. I'm like, I just wanna know, Mira, like. ami lo a bisa manera e di ultimo añanan cu experiencia cu awo di e coalition. Eleccion di otro aña, si e oportunidad yega pa haci un coalition atrobe, lo bo pensa dos bia pa hacié of Ah, mi ta consciente cu moving forward e ta bay take years pa na Aruba nos por yega na un partido cu lo yega na tur maximo Yeah, it's not happening for now mas. Dus it's gonna be a coalition and depending what there is to offer, kico e otro partido tin pa ofrece, ta e ora nos lo mester dicidi. Pero nos ta consciente cu governments to come lo ta consisti di coalition. Ami tambe ta agree. Mi ta pensa mesun cos, like even like e dosnan grandi, anto mi ta sinti cu nan tur mester un otro partido extra, so awor ta kind of like, again, de usa mep cu avp como ehempel, like okay nos mester un coalition cu un hende, ken ta bay ta? Ami mi ta agree cu bo cu mi ta kere proximo. 100%. E proximo dos tres elecciones a habia coalition, te ora tin un grandi cu bisa ey bo sa di tur un tiki a forma uno anto bo like the best of every team bo sa. Or Avengers. unless nan cambia e sistema cu e ta bira. We have one election for ministers and then one election for parliament. I agree. Then that's a different situation because now it's like a kind of like a popularity vote. Like It it's like, is. Aunke abo gana mas voto, dus abo ta bira minister. E ultimo eleccion na 2021 tabatin 5 asiento cu no tabata na e partidonan grandi tradicional y mi ta kere cu e proximo eleccion e lo ta bay ta mas cu esey tambe. People are Of mi over ta the convinced bullshit. cu e ta bay ta mas cu esey. Mi ta kere cu e next election esun esey dje, ta bay ta dos election hopi grandi unda cu esunnan grandi ta cuminsa maybe fade away un poco. Yeah. This is Or, mi or they're opinion. gonna have to like better their asses because now they're gonna feel the wrath of, hey, publico actually lanta para y nan ta parando hunto y they're seeing past the bullshit. Ke man, you Yeah, I mean, can't lie yeah, no social more. media. Younger generation ta mas critico. We hold people accountable. Nobody, bo no por yega gaña nan wowo cu Her. material ki cos Bo no mas. por, They bo want no to por, see. bo no por. Pasobra at the end of the day, social media, bo por gaña algo, bisa algo awe, bo okay, bon, aki un siman ta bay hesa algo cu bo a bisa, Ata un prueba bisando cu, ey, pero that ain't true. Yeah. Paso- Not a fact check, bro, right away. 100%. Dios madre. Don't lie then. That's what I just feel like don't lie. Okay, so ahora, si mi mester puntra, I'm so sorry. You know, A mi ta gusta mas caba, e ta gewoon I'm like, sorry. I'm I'm just sorry. like, This takes over, this takes over. El a haci cu siman pasa caba, na otro be. Mi ta like, But it has sa the kita moment. pasa, e cosa cu like when somebody's here, I really enjoy the conversation. Y Correcto. Awor cu mi ta mirando mas mas grandi, mi ta enjoy politics un tiki mas cu antes cu mi la E nos ta enjoy. comprende politico mas un Yeah, tiki now mas. I understand Tempo it. ya It's na my money. Bo mayor ta bisa bo, ey, bo tin cu bay vota persona aki. Ok, ta bon. Yeah. I don't know anything. Awor cu nos cada un tin nos mes negoshonan, like, no, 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 no. Mi Fuck tin them bitches, taxes, let mi me tin ask. belasting, like, mi ta vota pa esun cu ta beneficia mi negoshi y futuro pa whatever. And Aruba, like in general, Aruba mester ta bon pasobra as como un comerciante mes, ami no por gana nada si niun hende no por afford di bin shop na mi lugar. It makes no sense. Aruba mester ta bon, pueblo en general mester por ta bisa manera, ho, you know, I have extra cent pa spar of pa, let me buy a shirt, let me buy this. Of bo ta bo income, bo revenue, ey, When you damn, I made 20,000 florins. Pero at the end, bo keda cu e 7,000. Manera, where the fuck, unda mi It's 13,000 crazy bay? work. It's crazy work. E tur e entradanan cu e pais ta genera mester wordo reparti di un forma husto y ora nan tur hende cu ta biba riba Aruba por beneficia di esaki. Tin, na, na, That's na, na ta Kiko- transparent kesey? Asina nan mustra, ey, ata un otro e placa bay. Eigenlijk den begroting e ta transparent cu bo por wak unda e fondonan ta bay, pero e ta asina complica cu you have to break it down so people can be more accessible to Okay, those information. pero, because I'm a fat girl, okay? Bo ta corda, tempo vota pa ken, bo sa came through, you came with the wristbands, I still have mine. So I'm Trust. keeping you honest. Oh, yeah, 100%. Yes. I'm that girl, okay? Pero I remember, if I, it wasn't you, specific, somebody from Raiz ta bisando cu they're fighting for like everything to transparent. Everything is, so what is stopping cu nos no ta einan? Kiko ta in the loop cu that's not happening, because it's still not happening. Ora mi ta kere ora bo bisa algo asina nan, bo tin cu live by it tambe. Y for e ministerio di mi, e ministerio di Geoffrey, bo por wak cu nos a lansa e plataforma pa garantisa transparencia activo, cual ta publico.aw. Everything we do na nos ministerio, ken ta traha pa nos, den tur e departamento cu ta restaura bo nos, tur e maneho Nan cu nos ta salaris. publica, tur, A ver. tur, Serio? salario, tur Oh, shit. cos ta riba publico.aw. So that is being, that is active Pero transparency. it's transparency den loke aboso ta haciendo. What about the rest The government of it? does that. Like, P'esei nos a kuminsá na nos mes, on board, mi a kuminsá promé na mi ministerio, a on board e ministerio di Geoffrey, i awor kinan nos ta bezig ta onboarding other ministries pa asina kinanan e transparencia aktivo ta di full e gobierno, no solamente ta sali kuminsá na e ministerio di integridad. Por ke bo lo hasi si un den gau bisa, ah no, ami gek, o nee? Cual sa pasa? Esa pasa, pero na final di dia, p'esei bo ta bai Conseho di Minister pa luik uit un ministerraad besluit y ora na tur minister mester coopera pa por yega kinan. Dus e ta bai So stap en pa den stap. 4 aña, cuanto bo a logra cune? Awor kinan dos ministerio. Abo mes no tin dos so. That's a little bit. Excuse me? Zet un tiki. E ta com, e, e, pa bo por logra yega nada pa colecta e datanan pa haci esaki, ta un diferencia hopi grandi caba den gobernacion na Aruba. That's Y crazy y work, just pero brinca tambe pa bo haya hende bini e banda ey, bo sa? But that's my thing. If si tur hende ta bringando pa bienestar di Aruba, why is it so difficult for us to come to an agreement? I don't understand. Tur hende djis kier bisa na ama, ami te sun. ku a trese e lei dilanti of ta mi ta esun ku a hasi. I felt like that's very childish. Ami ta kere ku ta ora bo ta ayera mi a skucha Shark bo bisa tambe ku tin un hierarchy, un bureaucracy, dus den e aparato publico bo tin ku tene kuenta ku tur e e stapnan aki, mirando ku vanuit e lim, dus e Landsverordening Integriteit Minister, Ami ta respons Landsverordening Instellings Ministeries, ami ta responsabel pa mi ministerionan legalmente. Dus ami por tuma desishon riba mi ministerionan, mi no por tuma desishon Di otro. riba otro ministerionan. Dus p'esei e kambionan aki ta kambionan grandi kaba i pronto mi ta kere mas i mas e lo bira mas transparente ku e otro ministerionan tambe lo onboard. So basicamente bo ta bisando ku Abo ta honesto y tur otro hende no ta dje honesto ey. Like they trying to be shady and lie some stuff pasobra si bo ta ok cu being transparent and be like ami no tin nada di sconde, ami lo bisa oh 100% si sa ki ta loke Ursula ta bin cune let's join the wave you know it's not a bad thing pero if abo a reach out anto bisa nan hey this is what we doing and they decide they don't wanna do it. No, I got my answer. Pueblo, boso aña di boso tambe. Riba riba e e pagina dus publico dot aw mi ta enkurashá boso pa subié tambe. Tin diferente informashonnan di e otro ministerionan kaba pero pa loke ta trata e e ministernan mes nan ta on board ku tur nan departamentonan bou di nan dus bo por subié wak I falta informacion di tur e otro ministernan, pero soon enough they will all be on there. Pero what's At soon? at Election least, is next year, no nothing mas soon. Like it's been 4 I mean, or years. either that or they're saving it for election. So like, eh, ata mi kima pone mi I don't need that kima. then. I know, but by that time it's too late already for them, was that? E ta e ta un proyecto sali for di e Ministerio di Integridad, so it took some time to get it off ground tambe pa garantisa cu uno e seguridad tras di e e e pagina tambe y Now that that is secure, we are taking over. Anto, loke nos kier hasi ta, ta zorg pa e ta den man di un entidad of di un departamento di gobierno cu e ora nan e no ta algo di un minister, e ta algo di gobierno In full general. Aruba, yeah, in general. Awor papiando di un tiki, ya, mi ta bay kinda like segue It's okay, tiki. go crazy, I'm sorry. Fuck you. But papiando over di, we were talking about transparency, like, bo ta honesto cu tur e con ei. Awor, mi ke bai back un tiki den tempo. Ta tin un issue over di fulip e e Eagle LNG deal. Mane tin ku awe tin algo over, si ta kai na kai, mi no sa. That's the contract thing, right? Correcto, osea, tin algo ku nan a ever saka dilanti erover, nan a trese dilanti. No, Kon- e contract ta tin un NDA su tras, dus vanuit parlamento y tambe vanuit. Ken a dici di NDA as in? Ja, manera bo tin ku respetá corporate governance. Okay. Komo minister, abo ta ora ta trata un kompania estatal, nos por deal ku e raad. Pero loke e kompania ta hasi na nivel di direktor ku eseinan, esei no ta anos no por imponé riba nan komo minister. Dus den mi mesun ministerionan, bijvoorbeeld kompanianan Arubus i Selimar, ami ta deal ku e raad. Esei ta e manera di proseso di good governance i corporate governance. Pero den e kaso akinan mi ta kere ku kompanianan estatal ku ta atendé ku fondonan públiko no mester firma NDA pasobra na final di dia nos mester ta transparente ku E pueblo públiko, kiko ta bai pasa korekto. ku e fondonan. We put you there. Ku nan sèn, like e ta nos sèn. I That's esaki- crazy Ken, ken, work. again, pasobra am, again, ken, so e ta un NDA sign, pero ken tur sa di e of a wak e contract ei? Esaki ta e gerencia di dus web cu a yega na e acuerdo kinanan, pero si nos wak awor kinanan cuanto aña pasa e proyecto aki nunca a get off the ground mirando cu ya bo ta wak tambe cu e direccion cu full mundo ta bay ta bira less dependent di fossil fuel y recientemente TNO a release un report caminda cu ta bisa cu e si nos sigui bay den e direccion ene cu e proyecto di LNG E ta stagna e proceso pa Aruba por bay den renewable So, energy so transition. basicamente nos ta haciendo nos mes di un deal cu no ta bay actually even yuda Aruba, anto yu hende no sa cuanto placa ta bes ta wordo movi of placa wordo usa, pero nada wordo haci den manera. Mi ta fout of? We paid for some, a service that we never got. Correcto. No, mi no, mi ta kere den contract asina tin cierto conan y Ainda bo no ta kumsa paga pa e servicio, so nos no tin, nos a kumsa, Okay, nos a so- kumsa haya Pero con suministracion abo di meta gas. sinti erover? Like, you hand a contract un NDA, like, con abo That's persona- shady as fuck. I'm I know, sorry. I know, like, bo sa, again, nos ta keda pa punta pregunta di publico, anto ba. Y di nos mes, di mi mes, I'm sigur, I don't give a Porque fuck. con Ursula mes ta sinti over e situacion, Ami like. di mira un tiki conocimiento huridico nan cu mi tini, den tur contract semper ta yega un momento cu si un partido no ta cumpli, bo por sali afo. I esei ta diskushon ku nos ke hiba awor aki nan ku si nos ta mirando ku e partidonan no ta kumpliendo, nos por sali afó. Manera na Kòrsou nan a sali for di e deal aki nan i si na Aruba nos por tambe i esei mester direkshon pa nos sali afó tambe. Mi ta spera no tin un penalty fee tambe. Ah, bo ke sali sa pero 30 miyon. But that's the thing, because there was never a contract for nobody to see, we don't even know. Nobody knows what's on it. Because that's what contracts are. They will have like, hey, In case you breach this contract, this the penalty fee. Mi ke djis bisa ku, again, it's like, I might be completely fucking wrong. E show aki tambe ta hopi bia opinion based show. So Yes. keda klarifiká esei. Yeah. Ku ama tende kai ta papia ku e deal tabata entre supuestamente Evelyn ta parti dje, anto ora supuestamente un tal hende su famia a bira directeur pa un tal tempo, un deal a wòrdu será di momento ei, anto supuestamente su tata ta esun ku a ta e mediante in between. So it's kinda like ami ku mi primo, anto mi tata mi tata mi abogado, ser un deal sè sè sè, ban shake hand, the golden handshake, Mi hende mester sa di dje. Topa. Anto That's esei ta un crazy. NDA. So esei ta kaya ta papia. Dus mi no sa si mi ta fout of no, i si mi a start algo, Evelyn, hasi loke Bin Ursula defende bo hasi. mes. Bin defende bo mes. No, but it's kinda fucked up, pasobra at the end of It's the day, not kinda fucked up. e ta e ta baho usa publico, pueblo su plaga pa un deal ku yu hende sa e dje, ni abuso sa erover, which is Un slap in the face pa tur hende ku ta den den gobierno. It's not even a slap in the face, it's plain up disrespectful anto basicamente, honestamente I feel sorry for saying this, but I don't feel all the way, pero e ta djis laga mustra ku bueno kiko bo sta hasiendo e rey pasobra if you can't hold your peers accountable, Kiko nos lo hasi? Like ken ta nos komo pueblo si abos ku ta e ding? No, no solamente komo gobernante pasobra anos ta pa Implementá maneho i i zòrg pa e manehonan aki wòrdu implementá i bin ku maneho nobo i implementá nan, pero parlamento ta e órgano mas haltu den nos pais. I parlamento a hasi petishon pa wak tambe, parlamento tampoko no a haya pa wak. Nos a desde un inisio nos a. Si esei ta algo mi ta manda. What are you what are y'all busy with? Komo ta oké ku esaki ta sigui Nos a traha tur dia? vosiferá desde un desde un inisio nos a vosiferá nos posishon riba esaki, esaki no a kambia, el a keda meskos, dus Nos a bisa cu e tipo A boso di. ta cuanto contra contra nan? Nos tin dos parlamentario dus den parlamento. No, pero cuanto hende, cuanto But hende I mean, a- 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 everybody else wants to see the contract. Qua- like, So, cuanto hende who is firma pa pro e wak contract? contract y pro no wak? Ah, mi Like, ta I kere, don't mi ta kere understand. tur hende. Pa via, Yes. pa via cu tin un NDA na. But that's how can I know, I know. how It's- can a lot of it's people not crazy. overrule I know. a little I bit of know, people? Like, I that know. makes no sense. Welcome to the world Ah, of mi ta- NDAs. Mi ta kere na Aruba loke nos mester bira ta bira mas independiente y fossil fuel ta haci nos dependiente riba un otro hende pa suministra esaki y nos tur ta wak cu Aruba tin suficiente solo y biento pa nos por genera nos own energy. Nos tin lama, nos tin biento y nos tin solo. Like, I'm pretty sure we can do it. That's Ey, crazy. djis pa bo sa manera Nos no yega unda nos ke yega, like, nos a desvia basta. Let's go. Pero, Come like, on, ask. No, Ask no, no, away. no, no, la. Kon bo ta wak bo mes otro, otro aña den elekshon? Kon bo ta wak e? Kon ami ta wak mi mes? Mi ta wak, no ami so, mi ta wak e plataforma en general, ku nos ta bezig ta reorganisando nos mes internamente i ku e meta pa nos sigui krese, haya sigui benefisiá di e konfiansa ku komunidat a brinda den nos. E kambionan ku nos a bin ta hasi no ta kambionan ku ta traha pa e próksimo elekshon. Nos ta trahando pa e próksimo generashon. Dus kambionan struktural, maneho di desperdisio, 70 aña nos a laga un dump yega na unda e ta. Ya kaba for di 1997 nos tabata sa ku RWZI a surpasá su kapasidat di karga na 2024 e ora e mi ta bini pa yega na un solushon. Dus e konan kidanan ta kosnan ku tabata politikonan i gobernantenan mester a tuma desishon riba nan Hopi añanan pasá kaba pero a keda di overlook esakinan i no atendé ku nan pasobra na final di dia e no ta sexy, e no ta gana nan un voto. Pero I esei si ta nos ke malo. traha pa e próksimo generashon we had to tackle that. Anto esei ta loke nos a bin pa hasi, hasi kambionan struktural ku ta benefisiá e future generation. So, Ursel, bo ta sinti ku like your You're safe for the next election, bo ta sinti ku like you abo por like sit back and ta bisa you know what, Mas mi I did a fucking good job, like fuck this, like. Nobody is safe, mi ta kere pa tur loke ku bo kier, si mi kier sigui kontinuá, we need to prove ku loke nos a primiti komunidat den nos perspektivanan, ku nos a kumpli ku nan tambe. I esei nos por check mark nan ku loke nos a bin pa hasi, nos ta hasiendo nan tambe. I despues ta ku e kon e website yama? So bo mester ta ku skibi riba. Publico dot away. Dus make sure bo pone, hey, cuatro aña pasá mi a bira esaki, a tiki nan, check. Cuatro aña mi a bira esei, a tiki nan, check. Si bo usa un website cu ta free to the public y pa e publico hold yourself accountable, ami ta kere bo ta safe. Pasobra at the end of the day, yu hende lo bisa, ey, bo sa coño Ursula sconde pa di coño aki. Like, pero no, bo no sconde. Mi tin un website ki nan nan, bo por djis bai check tur como ora asin. Pasobra tin cu bo cumpli locual bo a priminti, ami ta kere bo ta safe. Pero si bo ta, si bo ta esconde manera Yeah, but cierto then politico it's un also contract, ta you're jodimento. safe on that area. Yeah. But what about the other areas? Which areas is that? There's more areas. I mean, that's the trick with politics is that you're not you don't cover just one thing. Everybody gets held accountable for everybody's actions. That's the difference. It's because they together form a system that is supposed to work for us, the people. Once you're not doing that, once you're not producing for the people, Then what are you doing? La, What the fuck are you doing? Laat me just mustra un ehempel. Go crazy. Mi a, ora m'a drenta, m'a bisa prome caba nos a core campaña bisa nos meta ta pa garantisa oportunidad igual. Awor ki nan mi ta bezig ta tackle un kisas pa hopi hende ta un unpopular decision pa tackle e situacion di taxi. Here Pa we go. garantisa oportunidad igual y tambe un sistema cu ta husto. E den pasado semper e vergunningen aki a wordo usa pa gana voto. Dus ami ta bisa bo, Oh! bo ta vota pa mi, bo ta Clock that tea! Yes, and that's how it used to be prome cu Back in the eleccion day. e ora bo ta parti vergunningen pe, that's how this system used to be used. Yo no sabia eso! Wel, awor aki nan nos a bini bisa tende, Tur vergunning, tur hende mester tin derecho igual pa yega na un vergunning. No ta pasobra abo haya vergunning diescinco aña pasá for un gobernante, esei ke men ku e vergunning It's tin ku yours. keda den un closed system ku abo tin monopolio, bo ta bisa no, ami ta bai pas'ele pa esun ku ami kier. Mi ta pas'é pa mi yu òf un hende di mi konfiansa, mi ta bai bende e vergunning. Yeah. That's not how it So- works. Si nos ke garantisá oportunidat igual i un sistema husto, Tur hende mester aplica y sa unda nan ta den system. Dus what we did is digitalisa full e proceso pa digitalisa e proceso. Bo ke yega na un taxi, esaki ta e voorwaardennan cu bo mester cumpli cu nan, esaki ta e forma transparente cu tur hende por sa unda nan ta den e proceso pa yega na un vergunning di taxi. Y ora ta un garantia cu e ta keda den bo famia. E ta algo cu tur hende tin oportunidad riba dje. Y kico ta pasa? E hendenan ta rabia, nan ta, nos a wak dos dia di protesta, pasobra ora bo bai touch y cambia un sistema cu a bini krom pa hopi añanan, bo ta touch un ader di e politica tradicional. So people are going to get mad, pero na final di dia bo tin cu para pa loke ta corecto. That's facts. I'm I'm gonna give you that, Urs. I mean, they kind of agree kasi. No, I 100% agree. I'm sorry. Like taxis, y'all y'all might be mad, but facts are facts. Y'all y'all be just doing too much. Come on. So, uh, bang, well, obviously, no what you say, bisa algo to was that let's move on to the next topic. Obviously, a taxi situation, situation basta, zeg maar, conocí ook in Aruba. So, mi ke kind of like break it, ban break it down tiki manera, con wat e pasa vergunning, con e sistema de town tiki. And how was it originally? Con, I con ba deal? How was it? Con ba bin cu e idea di cambia y where is it going? Ah, mi ta kere den un proceso, di un, di un inicio di mi entrada den politica, e dos temanan pakico mi a lanta Raiz e temponan tabata pa uno, Riba e tema di integridat i e otro tema ta di naturalesa. Dos ei tabata inicio di di rais. I integridat ta papia ku bo sa bo tin ku hasi lo korekto, garantisá ku tur proseso ta íntegro, ku tur hende por yega na nan oportunidatnan. I ora mi a bira minister di transporte, nos a kuminsá wak e tendensia ku den e último añanan unda el a kondusí. I pa trese kambio riba esaki a kuminsá traha pa digitalisá ful e proseso. Aña pasá desèmber mi a habri un portal usando departamento di bid, departamento di gobièrnu pa tur hende ku a yega di apliká pa un vergunning, nan por reapliká i mustra ku nan a apliká i nunka nan a haña un kontesta. Un total di 140 hende a apliká, di kual 118 di nan tabata kumpli ku tur e rekisitonan. Dus ora un vergunning bira available, e 118, e lista di 118 hendenan i tambe tur e hulpchauffeurnan ku ta ehersendo e tarea aki nan kaba pa añasnan, ta esuna na promé pa yega na un remarke pa yega na un vergunning. No un hende ku ami konosé pasobra ami ke bai dun'el pa e por e i su famia por vota pa mi. Absolutamente ku no. Anto esei ta e manera tradishonal ku a bin ta otorgá vergunning i e no ta benefisiá Aruba den ningun momento. Mi ta kontento ku bo a bisa esei pasobra loki siman pasá mi a tira shade riba bo ku nan di Ama bisa ku mi ta hei hopi kasualmente ku awor promé ku. um, eleccion, bo tin esaki pa bo sa bo por regala anto gana. Dus bo bin defende bo caso, es di mi parti bo sa, you're good. No, no, y mi ta completamente contra esaki. Pasobra nos a wak, bijvoorbeeld awe den sala di parlamento y ayera nos a wak den un medio di comunicacion, a sali afo un total di 166 vergunning cu a worde otorga un dia prome cu eleccion. Dus esaki ta cosnan cu den e era cu nos ta biba. Esaki ta cuanto? Esaki ta. Cuatro, tres aña pasa. Dus. Ok, esaki ultimo eleccion. Ultimo, dus esaki ta tipo di conan cu den e era cu nos ta biba, nos no por permiti con aki. No ta pasobra mi ta gobernante awe, mi ta bisa esaki, mi ta bisa cu esaki ta algo cu como comunidad Aruba no mester permiti mas. Anta ken ta encarga di e cartera e ultimo eleccion ey? E tabata Minister Romero, e ta esun encarga pa e ministerio. Oh, you fucked up. Damn, you got caught. You got caught. Pero cuando cuando taxi, I mean, o sea, cuando taxi na Aruba? Tin 465 taxi na Aruba. Y cuanto aplicacion tin awor aki? As in, cuando hende aplica? For si ta e lista cu a reaplica ta un total di 118 hende y den e grupo di hulpchauffeurs tin un total di 196. Ok, sa cu un tres hende mas o menos. Si. So, if I may ask a question, okay? So, apparently, tin mane un situation ta going on cu like there's a rumor on the streets and the streets are talking cu. Caya ta papia. Caya ta papia. E hendenan ke sa si tin un situation going on cu like Uber and these other other options might also become available. Like, is this something cu ta like, do we see it in the future pa Aruba? Is it something like, nah, e no ta bay bin mes, ke men get it out of your mind, like. Excellent question, Shark. Bo sa, den e manera cu Aruba ta organisa, nos tin un ley cu ta yama e Landsverordening Personenvervoer. Dus esey ta recarda tur tipo di servicionan cu ta wordo otorga den transporte publico y e ta bisa cu Tur hende ku ta duna servisio den transporte públiko mester un vergunning. Anto esei ta imponí ku e orinanan ku òf ta impedí ku Uber òf Lyft por hasi nan introdukshon na Aruba. Dus awe den sala di parlamento esaki tambe ta algu ku mi a splika ku si nos kier yega eidanan, dus e orinan nos tin ku bai kuminsá na kambia e lei akinanan òf kita e lei akinan pasobra si bo ta bai traha ku Uber òf ku Lyft Bo no mester un vergunning di gobierno manera e ta organisa na momentonan aki. I'm the, I'm the kind of believe in like un, like a little bit of a free market. En sentido di tur hende tin un derecho di, bo sa si ami kier cuminsa un serbes, pa mi si tin dies vergunning pa haci un serbes. Tur worde parti, pero ami tin un bon idea pa un serbes, pero awo ami no por. It's limited. Paso, correcto. Ami sa ta kier, same thing. Mañana un hende por cuminsa un studio nobo, cuminsa competi cu mi, great, competencia. Competition is, is healthy pa un economia draai. 100%. Definitely. So p'esei ami, ami si ta kere den sentido di bin cu Uber, bin cu Lyft, fine. Maybe tur taxista bisa, tur taxista lo bisa, ok, ami ta switch over pa Uber. Dikon? Pasobra hopi di nos turista ta americano, hopi hende afo ta mas avansa cu nos. Tur turista, 90% tin Uber riba nan telefon. 100%. So cuando bia tin un entrada den turismo like, hey, where can I get a taxi? Imagina si tin Uber, just yama o bay para pa di caya, worde yega. Super mas, it, it's, I don't know, I think it's, it's a lot more convenient pa turismo at least. I can see where it could be convenient, but I can also see how it can just become like very much mane mucho fruminga. It's Mucho like free for too all. much things are going on. Like so then what does that mean for the taxis? What like what does that mean for them? Do sorry. Tin, tin dos cos ta hunga rol kinan, dus e parte di e legislacion, pero tambe e payment gateway. Yeah. Dus na Aruba e platform pa payments riba esaki bai afó. tambe ta un un poco ta hunga rol. Entonces, nos tin cu zorg pa address e dos cos ei, anto e ora enanan esakinan por bira imposibel tambe na Aruba. So where are we with that situation? This pa outside payments cu tur esakinan. So we're losing out big time. Ja, y mi ta sinti cu for di e creative industry esey ta algo cu ta impedi nan den momentonan aki y nos colega dus Minister Wever, Geoffrey, ta trahando pa Wak kon pa logra hasi esakinan posibel, mirando ku na Aruba nos tin un banko sentral tambe i nan mester aprobá pa esakinan por tuma lugar. Pero tin kombersashonnan ku a tuma lugar, bijvoorbeeld ku PayPal i ku tur e otro tiponan di paymentsnan akinan i nan ta konsiderá Aruba un merkado asina chikito ku nan no tabatin interes. Pero awendia tin otro platformsnan ku si lo haya Aruba aantrekkelijk. So it's something that it's in the pipeline. Yes, it's definitely in the pipeline. All right. Den, den, bai back op die party taxi. Den comienzo, um, Si mi no ta fout, varios coleganan no a echt agree cu e direccion cu Ursula a tuma. Por eso un par di dia nan a dice, ay, what's up, like, this actually makes sense. Kiko, like, ya tin un conversacion cu a pasa cu bo a, cu a splica of por ta, si tin bia ora bo splica algo e prome bia hende ta comprende. Entonces despues bo ta realisa, like, ah, fuck, mi no a splica el di un manera cu nan lo a comprende. Entonces kiko bo ta sinti cu Ursula a bisa, like, cu hende lo a comprende miho? Ami ta kere ora mi a bira minister mi a bin haya un maneho, gobierno kai dia 30 di maart 2021. Tres siman despues di esei e minister di tempo inana a bin ku un maneho. Dus 22 di april 2021 el a bin ku un maneho despues ku gobierno kai kaba ku ta fleksibilisa e proseso di kon ta otorga vergunning i kon ta traspasa vergunning. Basically in English e ta bisa Friends and extended family por yega na traspaso y haya un vergunning. Anto e ora enanan, ora mi a bira minister na september 2021, nos a wak den e proceso di e peticionnan cu ta drenta pa traspaso di vergunning cu ora nos a pidi huristanan pa analisa esakinan ya caba den 2022 nos a wak cu E maneho aki ta kontradesí loke lei ta preskribí, dus e no ta kuadra ku lei. I a informá e taksistanan ku e manera ku mi ta bai traha i tur e stakeholdersnan di di vergunning ku e manera ku mi ta bai traha ta konforme lei. Na sèptèmber 20, 26 di sèptèmber 2022 nos a trèk in e maneho anterior i e bin ku maneho nobo ku ta konforme lei. Ku si bo ke traspasá bo vergunning pa Shark, Shark mester ta eerste graad familie, famia di bo, dus esei ta bo yu. E mester ta biba den kas ku bo òf no den kas, dus bo yu, pero si e mester ta generá entrada pa sigui sostené abo komo e vergunninghouder. I si ta pa motibu di fayesimiento òf malesa, bo mester tin un karta sea di Metwerk òf di SVB pa mustra ku bo ta ongeschikt pa sigui ehersé e tarea di ta taksista. Anto kiko a pasa? E maneho einan ta di 2022, den e trayektoria ku a yega te na unda nos ta awor akinanan ku hopi taksista kumsa bira stiefvader òf stiefmoeder. Nan ta bisa no, Shark ta manera un yu di mi, anto mi kier bai pasa e e vergunning pa Shark. Anto awendia teknologia ta mustra ora un hende ta purba di korumpí òf buska loophole pa korumpí e sistema. E ora ei nan Shark ta nan ta manda e petishon aden pero na censo bo ta pidi un uittreksel di dies florin ku ta mustra e historia di bo adres unda bo ta biba. Anto ora ora nan ta un siman òf un luna promé ku nan ta entregá e petishon pa traspaso di vergunning nan ta bai kambia adres. Anto e ora ei bo sa kaba ku esei ta un loophole ku nan ta purba di buska pa korumpí e sistema. To ora e aña kina den yüni, ora nos a sospechá kaba ku esaki ta kondusí na bendementu di vergunning, na yüni hues a un persona a bende, yüli e aña kina un hende a bende su vergunning, anto ora esun ku a kumpr'é for di dje no a pag'é mas, e ora e vergunninghouder a bai na polis entregá un aangifte, despues bai korte kuminsá un kaso. I ora hues a dikta riba e kaso ei tambe, i ora e tata konfirmá ku di bèrdat bendementu ta is going on. Dus i ora Ta boso mes un taxista a snitch mensen. Ta boso hode boso mes. Hòtò. So, Dus e ora nan a bin ku un beleid, of ya, un MB, kual ta un maneho, ta bisa ku traspaso no ta wòrdu otorgá mas, solamente ta bin ku un komishon awor aki nan ku ta bai analisá tur e traspasonan i si e ta iresponsabel di e minister pa no iresponsabel di e minister pa no otorgá e vergunning. Dus tin un komishon apart awor aki nan ku ta bai analisá tur e petishonnan di traspaso i nos ta publiká tur e advisnan tambe ku nos ta haya di e komishon aki pa garantisá transparensia, pa garantisá ku esaki ta un sistema husto tambe i garantisá ku oportunidat igual ku tur hende por yega na un vergunning. Awor, dis mi trek bek mi komprende un tiki. Dus, si ami, si ami tin un taxi i ami lo por pasa pa mi yu, òf si no, si no mag pasa mas. Si mi komprende, pa mi disa mi double check sigur. Segun e lei, bo por, pero tin sierto voorwaardennan ku bo mester kumpli kuné. Pero bo por si, as long as ku bo kumpli ku e voorwaardennan. Bijvoorbeeld, meneer, hopi hende na yunan no ta interesá Pa hopi di e vergunninghoudernan na yunan no ta interesá. Dus e traspasonan, e petishonnan ku nos ta haya, mayoria di nan no ta pa no ta pa yu. Desde mi a bira minister na sèptèmber 2021, pa awor na juli 2024, mi a ricibi un total di 29 29 traspaso mi mes a firma. Segun mi 18 di nan tabata cu e beleid anterior y 11 di nan ta cu e beleid cu nos a implementa desde september 2022. Pero si nos bay segun ley, e 11 di nan tabata conforme ley, esunnan prome no tabata conforme loke ley ta prescribiendo. Mayoria hende ta no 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 ta interesa of e yunan mi ta kere nos yu ta ta lanta bisa nos yunan abo ta bay bira un taxista. Esey no ta e dus tur hende kier pa nan yunan bay den un un direccion anto bo no ta como mayor bo ta bay lanta bo yu bisa el'e no abo ta bira un taxista dus esey ta bo tarea anto esaki ta cosnan cu I mean, wa, e ta depende like e situacion di cas. Definitely. Sometimes like, ey wak, bo mayornan bisa bo, ey wak, saki ta bay pone cuminda riba mesa, ki men kids ta drop out of school just to take care of the family, pasobra Den e that's caso just. asina, pasobra un mayor no por eherce trabao mas, anto e yu tin cu provide, then bo sa esaki ta algo cu bo mester considera. Pero no cu tur hende ta bay keda traspasa pa famia so y ora y no So sa. how do you know ki ora e ta e ta valid and when it's like genuine and ki ora like nan ta bullshitting? Bijvoorbeeld si mi yu tin un negoshi, anto tog ami ta bay pidi pa traspas'é pa mi yu. Ley ta bisa cu si bo ta un taxista, taxi mester ta bo main income. Okay. Niun hende ta Dus bay. la dus lo haci un background check, okay, bo ke pasa pa bo yu? Duna nos tin informashon, ba wak ah wak e tin dos negoshi, e ta gana tantu, pakiko e ta ku haya esaki? Meneer, awor ki nan tin negoshantenan ku tin negoshi ku nunka nan kore taxi min, pero nan tin un vergunning pasobra nan ta buska hulpchauffeur pa traha pa nan. Dus esei ta. I nan ta kobra un salario na banda. Kore, esei ta e closed system ku tin. Enton ki ta pasa? Tin 465 vergunning. Nan ta yam'el un schaarste vergunning. Dus nan ta kèp kaba, no tin hopi di nan. Anto tin 465 vergunning, tin 196 hulpchauffeur. Dus bo ta bisando mi ku ta 196 di vergunninghouder no ta trahando. Anto kiko nan ta hasi? E hulpchauffeur tin ku paga nan pa dia entre 80 pa 120 dollar. Anto yori bo ta keda kas, you make 3000 dollars a month without working, pero Of bo ta traha na otro kaminda. E hulpchauffeur mester hustle pa e por genera entrada pa e paga bo, plus pa e gana placa pa e por biba. Ora con mi ta haña un vergunning? Cause the bitch is struggling out here, what? You're struggling because of the taxes. It's crazy! Anto, dus for e sistema aki ta ongoing, anto nos a bisa bo sa koki no por continua asina ki nada, pasobra e hulpchauffeur basic den nan propio palabra nan ta bisa nos nan ta sinti ku nan ta un katibo di e vergunninghouder pasobra No, nan a klap di si, nan a papia ku boso tambe? E hulpchauffeur ta si. Dus pasobra nunka nan lo yega na un remarke pa tin nan mes un vergunning. Tin di nan tin diesshete aña Ta trahando como hulpchauffeur. Bo ke men awor I mean, get a job, damn. Awor ke e local ora sta haciendo awor ki nan por awor aplica pa nan mes un vergunning. Correcto. Basicamente kitando esun. Nan ta shen pico atras si. No, I know, I know, I know. That list is long. Pero ora ora hende cuminsa publica boso lo no make it boso lo anuncia publicamente e vergunning ken tinele of e ta algo of ken a hayele of e ta algo lo keda behind closed doors. No, no, esey ta un proceso abi ma bisa Den sala di parlamento ma garantisá nan tambe ku ful e proseso aki ta bai ta transparente, kisas mirando ku tin reglanan i lei di privasidat ku mi mester protehá nòmber, pero si nan mester bin ku number i tur hende por track e system, that's what we E going to number do. aki ta, Yes. e user aki tin e vergunning aki pa tantu tempu kaba, anto Alright, I can fuck to that. Cuidado, no, so, ni vuelva cámara. So, check back aki, aki So, seis luna. There we go. I have a, I have a, like, so this is something ku mi a skucha di un taxista bisa, ku ta, nan ta sinti ku nan tin e derecho pa bende e vergunning, pasobra this is a job that they do for years i nan no ta collect pension. Is this correct? Un, pa kuminsá, e vergunning no ta un eigendom di e vergunninghouder. E vergunning ta keda di gobièrnu. Gobièrnu ta duna bo pa bo usa e vergunning. Kada vergunning normalmente ora e wòrdu otorgá ta pa sinku aña. Un vergunning, bo sa kuantu un vergunning di taksi ta kosta e vergunninghouder pa aña? No. Take a guess. 10,000 florin. Shen florin. What? Shen florin pa aña. Dus Pa, pa tin e vergunning? Sí, sinku aña, kada aña shen florin. Dus sinku shen Oy, florin. Oké, kiko, un, bro, bro. un mitad di Sí. aña ta paga boso. Sí, bro, Wak, ey, wak, wak, bro. pa sinku aña, laga Ami, mi na ami no pas. sa, ami no sa e sifranan, pero Ursula sa mas o menos kuantu un taxi ta gana por ta pa luna? Um, On, ja, on average ku salario i tips, ami no sa. Ja, mi ta kere si nos bay gewoon hiba e cifra cu un hulpchauffeur mester paga e vergunninghouder ta Ya caba, ya caba boso. Dus esey so caba ta 3000 Sigur dollar pa luna. Un 300 dollar pa dia sigur un taxi lo gana pa via as in so debo paga ainda un 100 dollar na whoever bo tin e vergunning pa dje, plus bo ta cu survive un mes. So mi bisa 250. Ok, pero era kinda like bo no contesta full e pregunta si, pasobra era they're still providing a service pa Aruba y gobierno Correcto. All these years. Kico ta nan compensation despues pa esey? Pero boso dos, tur dos ta business owners. Boso tin obligations pa adhere na dje. Boso tur dos mester negoshi mester ta registra na KVK como eenmanszaak of como VBA. Taxistanan tambe e leynan ta conta mescos. Den tur e proceso akinanan, awor akinan cu nos a bisa nos ta bay tackle pa corigi loke a crece krom, KVK ta anuncia cu 22 for di e 466, 65 vergunninghoudernan so ta registra na KVK. 22? 22.